Atéra, kínsudu. Atéra. Ngo kapé atéra turra duye? Ngo nolum séko sémpé ito? Ngom lékon koi lubité. Oh, durokto. Nolé tani, ngonyi dupak lai sok. Longto. Longto. Ngo okko kapilo ané abu dém agí mokésuye? Ngo kinma. No kinmangé, no kinmangé, no kinmangé. Thamto, thamto. Méng mokédé dé. Méng moké kona. Réngam, nolum ngo appíngém kumdé. Ngo okkomsin kinma. Réngam, dupoda. Sé bottéro agom kodo ngolum mokelé pomna pangirung. Dupoto, dupoto. Sém police case lo bimílo, 3 mah ko jail ém biyé, akou bulu release la bilenje. Gotikélé sém rímdopla mégéla yang kudung ko akou bisare. Sini ko kakot sini ko. Ini sini mu chongu rímda langgelam, ngolu appíng bilangku. Yo, édém lugoyo. Bíkké dékong asubdung. Ngo édém ludupé lubiko. Sé koné sém kangkano dupo bété. Bík amír désin étsama. Okkolai doctor gípénampé imílo ngom lupalang. Odokké oiya nosin ami okumlo gígomapé. Aru kablarila dumapé. Ai sémpé dubomílo ainé agom piyelang. Réngam aba okkom da luyeji? Yoi, nom kumdanna ludung, no okkomsin mépé lagima? Koné sok lédulam kuk turnam agom dung. Ngok dudak so okkomsin mépénam kama. Édébo yoya, ngo gípong kupabo. Owa kulitai. Ngom lékong ko obom kamu butiku. Supak nok obabum so magode adde kamabo. Kai, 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 ngolu lédun kami tu ulong tu. Ami kabeng muchu okkai pagi ngono. Ai mamua. Yakasi bí, anédém lang abudém, kaidém mokésuto émna tatdumalang. Édém matu tatduna. Isora, okai irang kamuna. Sim siro gomangém pesu, pesu. Ngolum sémpin longém kabek dopé émnai. Runa bí ngolum rulíkdak. Sipé médak gomsin. Samo sokké silatoma. Ma ina. Sinam runam né runa bíné agom pang nongo méto mulai silama. Kablang oi duyebong nolu sémpé. Sémpé kabla duyebong. Kai, ngok lédud gímíntobo. Ngolu sokké gíkumang. Sigom sok gíngsiye. Démké míl démké pé sékai. Séko métinsul turla duye. Ngolu sokké gíkumang. Ngolukké séko aktani émpénam madu. O bau bí kai bí. Ngolum magel singabai kabo. Ngolukké katinsupénam sékosin kamabo. Ngolu turla dula édílosin mépok pamabo. Sigom sok gíkésiye. Nolu odok légapé okkomsin mép lagimang. Ngokkolo dumílo nolum sékosin kinmai. Kai, gímín toko. Durup to. Kapla duye boso. So dungum na kinmíl aku agom aimaye. Ngo mémok kadak. Koné tani gelo otok kídín béttén ager ko bí gerrayelang. Oinu tani apa itonam pé médak. Koné dok kapla dunam kayémílo, bí moketak émna ngo mémang, oinu pak ager dém gertak. Yampo bisar dém sarmuréké, édém pak kal dulang nolu. Lédílam ko agomém sin mépaye. Édína, agom dém appídé mémila kapaye. Ngolu mín édémpé ludun. Ngolu méngkampé amme médulang. Ngolu méngkampé amme mémayeda. Ngolu bí kadum sudaggom. Ajjoko agom dém mémi sakmi paye. Nyanyi, sé noluk kapla dunam sém op kinmílo aima biyé. Nolu lodí sém sémmo pé kapla duyebon. Éra sok dogo tínggo légangé ngo ager ko gerta supoye. Ngo ukum so lonyi ko pé dumaye. Omé lang nyanyi mé nayop kasi mosi polabo. Aiye. No lonyi lom lédupé gílat danyangko. Sampam ngo gípo pobo. Owe. Oh. Ngo lendubo mé. Lendubo ne awa. Odok kowa, no aloi kírísém ayop kasi mosi polabo. Amme maimap lumapé. Yowa, no aloyém ngo édílen lukítang ne édémpé, aloyém ludo. Sawa ngo gípo pobo, nolu ayop dulang. Sa, sa awa, ayop gílang dei. Ai, nolu sémpé tella dutomílo, donam dé okolokké lenye. Ngok aodok murko dé ngok kinam kasunapé píma nolu mokodém doboin. Dega dolu tanié ager gerkol gídak. Odung germíntok ngo luposubiko. Odo germíntok nolusin. Ngo édém mémoda. No konéng tani gela, édém pin agerém no gerrayelang. Oiya, odok légang kapénam kama, ngo dumala. No okkom sin mépénam kama. Silo ngom amme kabeng mílo, amme ngom makanang aral tumyeko émnai kapiyen. Ngokké o bí mola manamé loni lom kuikabo. Bím dobo tíbonam légang no ngom murkong ko bidum supo pai. Ngo nom ager ko gerbipé. Ngo dumalang, no okkoin mépénam kama. Ngo dung, nok ngasod appíng ngo kadum semalang. Aiye, atíma. Émdaggom sinda no, sé murkong 2000 ko, langgap to. Langgap gelo sé murko 2000 sém nok laginam dém rasuto. Ké, aru bojar mopénam dumílo kai, ngo gari saminto. Kai, mépé lagima, dute yebo. No manga mílo silo ngo ngasod sém sékosin kadum sumaya. Kai, sob gíto. Kai, kai. Oi, Koliya. Oh. Sob gíleng gítoka. Kapikan tata? Sé nok baiyé. Sé nok baiyé mé. Sé ukum so oko oko suglo oko gerpénam dujika no édém kanggapla gerbotoka. Aiye. Odokké tato noka. Ngokké office ta ager ko kadung ngo gípo paye. Gía bokang ku. Kai baiya. Ai, édé Yakasi bí mangalang. Bígí tu. Bígí. Bí tumirémomé émsudagada. Kab émpigel bí ngo okumso ager mal gangkan. Oi puli, sob gílen kuto. Élé aloi mímbír élém. Sob gokdag émtei. Kapikan kaiyé? O, no Yakasing bí mangalang i? Aida. Mépadakkun, popéké college lok doyidém. Supak édém bulu mitpansutobo. Mikpansutoka? Kapén mikpansuyen ngo? Ma, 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 kam mikpanyen. Silopé nok pinam dé mamla dung. Ngo kam mikpanyen édém. Aikabo, ngo imursuto. Ngo manyi sudop luyobo. Noluk raso ngo ager gernépa. Aidak. Émpémílo ngo tu supak okokoi lulugyeji édémíi no gerpaye. Geryene germayene? Gerye. Thank you. Ei Konéng. Asi baltingko jopota. Sé, sé. Odo méto. No supak ngok sé alé sé mírpayen na. Ei, kapikan? Tatkin mane? Alé mírtei. Oko agerém no ngom lulukdun? Ngo édém gerramai. Sei ngolu okumso ageré. Sei no gerpénam. Sé ngolu okumso appíng ager démai sé oikoli bí geramdak. Nok ager dé ngom kasi mosi namépa. Tatkin mane? Lomtok. Kapikan, moyene momayene? Ma, ngo dé ager dém toruk sulamai. Ékímamílo no ngoluk babuké murko binam appídém, no ngom bilat gekulam, no gípolai ko. Édé kídír murko dém okolok pal bilayeko? Tatdunei tatmane? Ngo kapé idaggomsin gerpangai yebo. Okkom dun? Murkom biyekune, nai ngokké létíkbé mírkuyene? Moto, boriya. Oikoli, gangkaku. Ayangém bigela, yongmom biyoka, ngo danai rupo soda. Mabomoi sunama, ayang binama, mamola gumluyoka. O manama, angkang arat nom ngo lelida. O manama, ngo sin nokké lelida. Anyi pak leko gela, ayang lekor koraje. Anyi pak leko gela, ayang lekor koraje. O manama jona, o ya, ngonyi gayang duyar molaje. Donyi padonga ngonyi gayasam lodípé katíladung. O nokké ayang, ngokké ménam sém, kalang lodí sém duyar dolokké. Ayangém bigela, nyongmom biyoka, ngo danaina posoda. Aipé ménggela ayang binam sém mikpan péméyokano. Mikpan méngala nokké dumsidém sidaggom ményoksumango. Ayang binam sém, aipé ménam sém, Runa bíro pumsutéika. Ayangém bigela, nyongmom biyoka, ngo danai ruposoda. O ménama, angké ngarat nom ngo lelida. O ménama, ngosin nokké nandida. Anyi pak léko gelang, ayang lékor koraje. Anyi pak léko gelang, ayang lékor koraje. O ménama jona, oya, ngonyi gayang duyar molaje. Aya.